Dyma ni felly y rownd gynderfynol ola'n Adran iau gyda Maggie Lewis o Gymru ar bwrdd 1. Stephen Wilson o Loegr ar 2 ac ar 3 Sara Griffiths sydd hefyd o Gymru. Nawr, fel y gwelwch chi, mae'r cneifwyr ar hyn o bryd yn 3. Ond bydd yna gymhlethdod yn cael ei ychwanegu i'r her wrth fynd ymlaen pan mae'r cneifiwr cyntaf bron a gorffen. Mi fydd yr ail gyneifiwr yn mynd i mewn i'r gorlan am i ddafad gyntaf fo. Maen nhw'n cneifio sbinod ifanc. Dyma fo i mewn rwan, yr ail gyneifiwr yn mynd i mewn, a wedyn mae rhaid i'r trinwyr Gwlan gadw llygad ar y 2 gyneifiwr. A dyma sut byddai mewn sied gneifio mewn gwirionedd. Os na byddai mewn gwirionedd yn delio gyda 3 mewn rhai amgylchiadau. Felly mae'r her i'r merched a'r bechgyn yma o ran Trin Gwlan yn eithriadol. Mae'r ffocws yn gorfod bod yn bendant trwy'r amser. Mi welwch chi y Gwlan bol yn dod oddi ar y bol yn cael ei daflu o'r neilltu. Mae hwnna'n cael mynd mewn i'r cni ar y diwedd achos mae o'r un ansawdd a gweddill y cni. Ond mae'r Gwlan man sydd yn syrthio yn rhydd rwan. Mae hwnnw o werth gwahanol llai yn anffodus, a mae hwnna'n gorfod mynd ar wahân. Dyma ni felly yn edrych rwan ar y bachgen yma hyn sy'n cystadlu. Welwn ni ddim cymaint â hynny o fechgyn. Stephen Wilson yw hwn o Loegr. Ond ar y llaw arall, am ryw reswm, oedd yn pencampwyr ni yma yng Nghymru tan ddiweddar yn fachgen Aled Jones o'r cyffiniau yma yna ni. A mae'r bobl yma sy'n cystadlu hefyd yn ifanc iawn. Mi welwch chi Maggie Lewis ar 1 yn y cefndir yn fanna, yn golwg ifanc iawn ar 1, gorfod ymestyn yn bell dros y bwrdd i gael gafael ar ochrau'r cni yn dweud i gwir. Chwarae teg iddi. Ac dyna lle oedd hi'n colli'r ychydig bach os oedd ni'n sylwi fanna. Na, wedi colli rheoled ar y cni ac ail-lafel a dechrau unwaith eto. Dyna ni. A rwan mae rhaid i hwn cael ei glymu mewn yn iawn fel bod o ddim yn chwalu pan mae o'n cael ei gario tuag at y basged. Mae hwnna'n anodd, allai ddeitha chi. Mae angen grym braich, cryfder braich i gael hwnna mewn i'r cwlwm. Mae ni'r sais fan hyn, Stephen Wilson wedyn yn troi'r ochrau ar ei mewn. Nôl â ni ar 2 wedyn i weld y Maggie Lewis. Yn hel yr ail gni at ei gilydd yn ei cywasgu o ac yn troi sut dafliad geith hi. Hyfryd. Agor y cni allan i weld os oes na namau o gwbl arno. Does na ddim, a felly mae'n troi'r ochrau ar ei mewn. Yn y cyfamser draw ar pen draw yn fanna ar 3 Sara Griffiths yn gorffen i ail gni yn daclus dros ben ac yn troi rwan i glirio'r stondin sydd o dan draed y cneifwyr. Dyna fo, unwaith eto, mae wedi gweld rhywbeth yma'n hyn, Maggie Lewis, ydy mae angen tynnu'r Gwlan budur na oddi ar y cni, neu fydd o'n tanseilio i werthau yn y cyfamser yn y pen draw Sara Griffiths. Griffiths yma yn cychwyn clirio dan y bwrdd. O diar, mae Maggie rhyw chydig bach ar ei oli, ond dim ond oherwydd bod hi'n dangos cydwybod ac yn ofalus o ansawdd y cni chwarae teg. Chwilio am y gofod na rwan i roed yr Gwlan gwddw na mewn fel bod yn creu cwlwm ac i mewn i'r basged â hi. Mae fo Stephen Wilson fan hyn wedyn yn dechrau clirio dan y bwrdd rwan. Mae o ar y blaen ar hyn o bryd o ran cyflymdre. Gawn ni weld sut wyl geitho wrth y bwcedi. Ydy o'n siŵr bod pethau mynd i'r bwcad iawn llaw i fyny yn fanna yn y pen draw gan Sara Griffiths sydd wedi cwblhau'r dasg. Flwyddyn nesaf tybed rhwng y 2 berson ifanc arall yma fan hyn yn y gystadleuau Trin Gwlan yma. A Maggie Lewis yn chydig bach ar ei holi yn clirio'r bwrdd. Dyna ni, Stephen Wilson o Loegr wedi gorffen. Maggie sydd ar ôl rwan ac yn dal ati chwarae teg iddi. Ac mae hwn yn brofiad da i bobl ifanc yn mentro i fynychu cystadlaethau ar y llwyfan mawr yma fan hyn. Mae'n gynulleidfa deilwng iawn allan yma ar hyn o bryd. Ac mae'r niferoedd sy'n cystadlu yn y tasgau yma wedi cynyddu, fyswn i'n dweud. Mae yna anferth o griw o bobl ifanc yn dod yma i Trin Gwlan yn ystod y dydd llun yma bellach chwarae teg iddyn nhw. Cefnogaeth y gynulleidfa fan hyn, ranogaeth i gyd o'i fflaidi fan hyn rwan. A'r beirniad yn cadw llygad marcyd tan y funud ola nes bod hi wedi cwblhau ei thasg. A sa chi'n cael y cyfle i edrych o gwmpas. Da iawn ti, Maggie. Byddwch chi'n gweld cymaint o bobl, cymaint o gefnogaeth sydd i bopeth sydd yn digwydd yng nghanolfan gynulleidfa Meirion. Mae'n wych i weld.